Оруобуна 100 сыл анараа өттүгэр ахсынньы сүүрбэ ахсыс күнүгэр Манчаары хаһыат бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Онон быйыл Сахабыт сиригэр сахалыы тыллаах бастакы судаарыстыбаннай официальнай хаһыат тахсыбыта 100 сылын туолар. Манчаары хаһыаты төрүттээччинэн оччотооҕу Манчаары культурнай сырдатар уопсастыба РКП ГУП бюрота буолбуттара. Бэчээккэ бэлэмнээһин үлэтин партия ГУП бюротун Саха сиринээҕи секциятын сэбиэдиссэйэ Исидор Барахов уонна ити секция сэкирэтээрэ Емельянов сүрүннээбиттэрэ. Хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ хаһыаты көрөөччүлэр диэн илии баттанан тахсыбыта. Эппиэттээх редакторынан суруйааччы Анемподист Иванович Софронов Алампа үлэлээбитэ. Хаһыат 500 ахсаанынан бэчээттэнэн 13 нүөмэр тахсыбыта. Редактор Анемподист Софронов Алампа соҕотоҕун кэриэтэ таһаарара, куоракка бэйэтэ тарҕатара. Манчаары сүүрбэһис сылларга Саха сиригэр гражданскай сэрии уотун умуруорууга сахалар бэйэ-бэйэлэрин өлөрсөбүттэрин, эйэлэһэллэрин туһугар өйдөтүү үлэтин күүскэ ыыппыта. Бу хаһыат аатын кытта Саха сирэ судаарыстыбаннаһын туруулаһыыта, Саха СССР статуһун ылыныыта быстыспат ситимнээх. Былатын Ойуунскай, Максим Аммосов курдук онтон да атын саха норуотун чулуу уолаттарын этиилэрэ, ыстатыйалара бэчээттэммитэ. Онтон 1923 сыллаахха Кым саҕыллыбыта. Манчаары хаһыаты утумнааччы быһыытынан билиини-көрүүнү тарҕатааччы, норуот өйүн-санаатын уһугуннарааччы, омук быһыытынан сайдыыга олук охсооччу буолбута. Эттуонтан тахса сыл устата норуотун кытта бииргэ түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэри ааспыта. Саханы саха оҥорбут Кыым хаһыат историческай суолтатын хайдах да намтатыллыбат, мэлдьэһиллибэт. Үйэлэр солбуйсар быыһык кэмнэригэр олох, уопсастыба тутула, өй-санаа уларыйар, иннибит-кэннибит биллибэккэ барбыт дьалхааннаах тоҕуһуну сылларга судаарыстыбаннай суверенитетын ылыммыт Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин Үрдүкү Сэбиэтэ 1990 сыл балаҕан ыйыгар Саҥа кэм хаһыатын, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин уонна Министрдэрин Сэбиэтин үлэлэрин сырдатар Саха сирэ хаһыаты тэрийэр туһунан уураах ылыммыта. 1993 сыл алтынньытыгар Өрөспүүбүлүкэбит бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан Кыым сабыллыбыта. Саха сирэ уонна Кыым хаһыаттар редакцияларын холбообуттара. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Егор Борисов 2003 сыл от ыйын иккис күнүнээҕи 765 нүөмэрдээх дьаһалыгар олоҕуран Саха сирэ өрөспүүбүлүкэтээҕи хаһыат эрэдээксийэтэ хаһыат тахсыбыт күнүн-дьылын 1921 сыл ахсынньы ыйыттан Манчаары хаһыат бастакы нүөмэрэ тахсыбыт күнүттэн ыйарыгар уонна Саха сирэ хаһыат периодическай таһаарыллыытын дааннайдарыгар туһааннаах уларытыылары киллэрэригэр илии баттаммыта. Ону таһынан бүгүн 1994 сыллаахтан Федора Петровна Егорова көҕүлээн таһаарбыт Кыым хаһыата ситиһиилээхтик үлэлии олорор. Ити курдук 100 сыл устата Манчаарыттан силис тардан, өрөспүүбүлүкэ элбэх сахалыы хаһыаттара, суруналыыстара элбээн, тэнийэн, үүнэн, сайдан кэллилэр. Бу саалаҕа мустубут суруналыыстары, хаһыаттар, бэчээт бэтэрээннэрин уонна ыалдьыттары саха бэчээтин кэскилин, кэскилин түстээбит Саха бастакы судаарыстыбаннай официальнай хаһыата төрүттэммитэ 100 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Күндү доҕоттор, эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ Саха Республикатын инновацияҕа, цифровой сайдыыга уонна инфокоммуникационнай технологияҕа министриттэн Анатолий Аскалонович Семеновтан. Үтүө күнүнэн убастабыллаах коллегалар уонна ылдьыттар. Бүгүн бастакы сахалыы тыллаах хаһыат бэчээттэммитэ 100 сыллаах юбилей билэтибит. Бу үөрүүлээх күнүнэн барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уважаемые коллеги, сегодня... А можно музыку выключить? Я как-то музыка играет, и я начинаю рэп читать. Спасибо. Ага. Уважаемые коллеги, 100 лет назад была взята высокая планка над первым номером первой якутской газеты «Манчары». Работали первые же руководители молодой Якутской республики. Вы знаете, что в следующем году наша республика отмечает столетие, и получается, что наша газета раньше вышла на один год. Работали Исидор Барахов, Платон Ойунский, известные писатели и поэты. Передовицу газеты посвятили призыву прекратить гражданскую войну, как уже сказано было в Якутии, начать строить новую жизнь. С тех пор якутская пресса всегда была на передовой, освещала самые интересные, острые темы. Преемники газеты «Манчары», газета «Кыым», «Саха Сирэ» воспитали поколение якутской творческой, инженерной и научной интеллигенции. За это время в коллективе газеты поработало очень много людей известных, да, их имена вписаны в историю якутской журналистики. И, конечно, сейчас у якутской прессы непростые времена. Стоят серьезные задачи не только донести достоверную информацию оперативно, но и сохранить родной язык. И прекрасно, что коллектив газеты «Кыым» является координатором общественного движения в стране за сохранение национального языка, организует экспедиции по сохранению родных языков во многих субъектах Российской Федерации. Даже сейчас, несмотря на усиленное влияние развития социальных сетей и пандемию, газете «Кыым» и «Саха Сирэ» удается оставаться авторитетными изданиями среди якутян. Оба издания успешно ведут свои соцсети, сайты. И я хочу сказать, что вот по данным Почты России у нас в этом году подписка, несмотря на вот все эти ситуации, подписка растет. Да, это тоже интересно. Мы единственные субъект на Дальнем Востоке, у которых подписка газеты «Кыым» и «Саха Сирэ» растет. Давайте это отдельно отметим аплодисментами. Ну, в этот торжественный день от лица министерства желаю, чтобы у всех сотрудников всегда был интерес к новым проектам, чтобы всегда коллективы стремились стать лучше, оперативнее и привлекательнее для своих читателей. Долгих лет нашим газетам «Кыым» и «Саха Сирэ». Ну и разрешите вручить правительственные награды. Благодарность главы Республики Саха коллективу редакции газеты «Саха Сирэ». Знаком отличия «Гражданская доблесть» награждается Гоголева Кларника Николаевна, оператор компьютерной верстки редакции газеты «Саха Сирэ» акционерного общества Республиканской информационно-издательский холдинг «Саха Медиа». Знак отличия «Гражданская доблесть» награждается Исакова Лена Петровна, главный бухгалтер акционерного общества Республиканский информационно-издательский холдинг «Саха Медиа». Знаком отличия «Гражданская доблесть» награждается Гуринов Афанасий Гаврилевич, главный редактор литературно-публицистического журнала «Күрүлгэн», медиагруппа «Ситим». Почетное звание «Заслуженный журналист Республики Саха» Потоцкой Елене Егоровне, корреспонденту редакции газеты «Саха Сирэ». Знак отличия Министерства Российской Федерации по развитию Дальнего Востока и Арктики за заслуги развития Дальнего Востока вручается Христофоровой Марии Николаевне, генеральному директору, главному редактору Республики Саха-Якутия, издательский дом Ил Түмэн. Почетная грамота Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации коллективу газеты «Кым». Общество с ограниченной ответственностью медиагруппа «Сетим» за заслуги в развитии средств массовой информации, сохранения культурного наследия вручается. Почетная грамота Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации вручается Захаровой Татьяне Ильиничне, заведующей отдела газеты «Кым». Почетная грамота Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации вручается Рахлееву Федору Федоровичу, корреспонденту газеты «Кым». Благодарность Санниковой Марии Ивановне, корректору газеты «Кым». Благодарность Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации Багнанову Саргылану Ивановну, корреспондента газеты «Кым». Күндү доктор, билигин истиҥ Туймаада судаарсыбынай ансаамбыл уолаттарын бөлөҕүн музыкальнай эҕэрдэтин уонна бэлэҕин. Бырастыгынан уолаттарын ансаамбылын бөлөҕүн. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан уонна үбүлүөйдээх сылгытынан биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Наҕараадалары туттарарыгар көрдөһүөҕүҥ Саха Республикатын инновацияҕа, цифровой сайдыыга уонна инфокоммуникационнай технологияҕа министрин холбуйааччыта Андреев Георгий Петровичтан. Наградить нагрудным знаком «Отличник печати Республики Саха» Министерства инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха Кузьмину Аграфену Гаврилевну, политического обозревателя редакции газеты «Саха акционерного общества Республиканский информационно-издательский холдинг «Саха-Медиа». Тарасова Александра Иннокентьевича, корреспондента редакции газеты «Саха акционерного общества Республиканский информационно-издательский холдинг «Саха-Медиа». Бубякина Прокопия Петровича, главы муниципального образования Эмильский наслег Амгинского улуса. Данилову Ангелину Алексеевну, корректора редакции газеты «Саха-Серя». Степанову Ульяну Николаевну, корреспондента редакции газеты «Саха-Серя». Корякину Надежду Юрьевну, ведущего бухгалтера редакции газеты «Саха-Серя». Пестрякову Ирину Владимировну, ведущего бухгалтера редакции газеты «Саха-Серя». Эҕэрдэ тыл барар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Алексей Ильич Еремеевка. Убаастабыллаах бэчээт бэтэрээннэрэ, убаастабыллаах Саха сирин уонна Кыым хаһыат коллективын үлэһиттэрэ, эһигини барыгытын ититик истинник Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах аатыттан, норуот дьокутааттарын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан ититик истинник биир үйэлээх бу биһиэхэ омук быһыытынан бэйэбит сахалыы бэчээттэнэн тахсыбыт хаһыаппыт үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ититик истиник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 1921 сыллаахха ахсынньы 28 күнүгэр ити эппиттэрин курдук Манчаары хаһыат аан маҥнай Алампа тэрийиитинэн тахсан турардаах. Ол тахсыбытын кэннэ биһиги норуот бэйэбит туспа хаһыаттанаммыт, хахалыы ааҕар дьон буоламмыт, хонуммутун, анализпытын, дьоммутугар-сэргэбитигэр тарҕатаммыт бу баччааҥҥы ыллыы уже икки хаһыаттанан билигин барбах олоробут. Онуттан бэлиэтээн аһыахпытын наада ол хаҕанааҕы тэрийээччилэри Исидор Никифорович Бараховы, Платон Алексеевич Ойуунскайы, биһиги улуу суруйааччыбытын Анемподист Иванович Софронов Алампаны, кинилэр суохтара эбитэ буоллар, бу Манчаары хаһыат хас тылынан хойутаан тахсыбыта биллибэт буолуо этэ. Онон ити историятын бэчээт үлэһиттэрэ буоларын быһыытынан эһи бэркэ диэн барытын билэн олороҕут. Ол хаана Алампа бэйэтэ суруйан, бэйэтэ редактордаан, бэйэтэ корректордаан, ону ааһан өссө бэйэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ куоракка тарҕатан бу хаһыат хаһыат буолан аатырбыта. Нэдиэлэ биирдэ тахсар диэн кэпсииллэр онно буруйаллар. Хороҕор көтө-көтө тахсар дииллэр. Ол да буоллар онтон кыах баарынан уонтан тахсата. Мин өйдүүрбүнэн 15 хаһыат тахсыбыт буолуохтаах этэ, Манчаары хаһыат. Ол оннук тахсан ити онтон ылата биһиги хаһаҥа хахалыы хаһыаттаахпыт диэн ааҕынабыт. Бу билигин оскуолалар 100 саастарын үбүлүөйдүүллэр. Сир дойду аайы элбэх оскуола нэһилиэктэринэн үбүлүөйдэрэ буола тураллар. Биһиги культурабыт учреждениелара, тэрилтэлэрэ Биһиги араас улахан бу киэн туттар тэрилтэлэрбит эмиэ биир үйэлээх үбүлүөйдэрин былырыын, быйыл эһиил бэлиэтииллэр. Ити барыта биһиги республикабыт төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн кытта сибээстэнэр. Ол аата биһиги салайааччыларбыт, республиканы төрүттээбит дьоннорбут, улуу дьоннорбут Максим Кириллович Омоһов, Платон Алексеевич Айомскай, Исидор Никитович Барахов, Степан Максимович Аржаков, Степан Васильевич Баһылайап уонна даҕаны кинилэр табаарыстара, атастара, бииргэ үлэлээбит дьонноро бу республиканы эрэ тэрийбэккэ эрэ республика тэриллиэн инниттэн хаһыаттан хаҕалаан үөрэҕирии боппуруостарыгар сүрдээх улахан улахан болҕомтолорун хаҥа сэбиэскэй былаас уурбутун туоһулуур. Биһиги ол саҕана олох хаалыылаах, түҥкүтэх Баһыйар үгүс өттө үөрэҕэ суох омук буоламмыт, бу саҥа строй кэлэн, саҥа олох кэлэн, биһи сырдыкка, үтүөҕэ, үөрэххэ тардыһыылаах омукпутун ол дакаастыыр. Билигин кэппитим курдук, 30-тан тахса нэһилиэккэ 100 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтии олороллор оскуолалар. Ол иннинэ бу быйыл онтон ити Намынан, Бороҕоҥҥо, Мэҥэ Хаҥаласка, Бүлүүгэ 105 сыллаах үбүлүөйдэрин оскуолалар бэлиэтээтилэр. Дүрүҥ-дүрүҥ. Изменение диэтилэр. Ити аата После Харлампьевой хотугу тиэйдэрин оһохтор 105 сыллаах үбүлүөй диэн буолла, ол аата ыраахтааҕы Россиятын хаҕана хахалар ити биһиги маҥнайгы просветителлэрбит баар буоланнар, ким биир үөрэххэ тардыһыылаах буоламмыт, дүрүм-дүрүм аҕыйах сиринэн оскуолалары тэрийэммит син үөрэхтэнэ сатаабыт эбиппит. Ол да буоллар эппитим курдук ити биһиги 100 сыллаах үбүлүөйдэрбит билигин маассаба буола тураллар. Ол аата онтон ылата дьон үөрэхтэнэн, ааҕар буолан, суоттуур буолан, биһиги үөрэхтээх буоламмыт, бу хаһыаттаах буоламмыт омук быһыытынан хайдар буолга турбуппут. Дэнтэн ылата биһиэхэ оттон бу билэргэ курдук Кыым хаһыат сэбиэскэй былаас хайдах үлэлээбитин, хайдах туох итиһиилэрдээҕин, туох итэҕэстэрдээҕин бүтүннүүтүн ырытан, биһиэхэ дьоҥҥо-сэргэҕэ хаамай массовай информация хаһыат быһыытынан үлэлээн кэлбитэ. Сэрии хаҕана, сэрии сылларыгар, сэрии кэнниттэн хопхуос тэриллиилэригэр, ити развитой социализм диэн бириэмэлэригэр биһиэтэр бириэмэбитигэр, онтон ити хомойуох иһин 90 сылларга улуу дойдубут ыһыллан, Кыым хаһыаппыт эмиэ химэлийэн баран, билигин ити биһиги энтузиастарбыт баар буоланнар, чуолаан Мария Николаевналаах баар буоланнар, хаҥалыыттан тэриллэн үлэлии хамсыы олорор. Билигин икки хаһыаттаахпыт, Саха сирэ уонна Кыым хаһыат диэн. Аныгы үйэҕэ интернет ситимэ үйэтэ киирбитигэр дьон буккуллар бу бэчээт органа баар буолуохтаах дуу, кини уохтуу. Онон биһиги этиэх тустаахпыт туох баар хайдыылаах дойдуларыгар бүтүннүүтүгэр бэчээттэнэр хаһыат уонна бэчээт, бэчээт хаһыаттара бааллар, уону ону таһынан кинилэр хайда тураллар. Тоҕо итиргэн буоллаҕына, интернет ситимэ в основном информацияны түргэнник дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр оруоллаах эбит буоллаҕына, хаһыат дьэ бу ырытан, сааһылаан, сөптөөхтүк аналиһы оҥорон, дьоҥҥо тириэрдэр билигин оруолланна диэн экспертэр этэллэр. Онуттан бу эһиги билигин нэдиэлэ биирдэ таххар буолаҥҥыт ол хуогутун тутуһаҕыт, дьон сэргэ тыаҕа иһитин сүрдээҕин эһи хаһыаттаргытын кэтэһэр. Онон бу хаһыаттар биһиэхэ сахалыы бэчээтинэр хаһыаттар инникилээхтэр диэммин этиэхпин баҕарабын. Барыта эһигиттэн тутулуктаах буолуоҕа. Баҕарыам этэ эһиэхэ бу кэлээри турар 2020 кыһылга кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, дьиэ кэргэҥҥитигэр ситиһии дьолу-соргуну дьиэ кэргэҥҥитигэр ситиһиилээх үлэни уонна бу биһиги сахалыы тахсар хаһыаппыт үбүлүөйэ. 100 сылынан муҥурдамматын, маннык үбүлүөйдэр үйэ чиэппэрэ буола-буола 125-кэ, 105-ҥэ, 75-кэ уонна аныгы көлүөнэ дьон сэргэ 200 сыллаах үбүлүөйү хаһыаты тутан олороннор бэлиэтии олордуннар диэн баҕарабын. Баҕарабын бу коллективтарга туох баар үчүгэй төгүл уонна итиннэ биһиги биир наҕараадалаахпыт, ону мин көрдөһүөм этэ, биһиги норуоппут депутатыттан Мария Николаевна Христофороваттан ити наҕарааданы тустаах киһиэхэ тириэрдэргэр махтал буоллун. 2002-2012 сылларга Саха сирэ хаһыат кылаабынай эрэдээктэригэр Наталья Ивановна Харлампьеваҕа. Күндү доҕоттор, бука барыгытын Үлэлиир микрофон үлэлээбэт микрофон Бука барыгытын Саха судаарыстыбаннай хаһыата 100 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бастатан туран мин билэн, биллэн турар үлэлээбит коллективпын, сүүрбэттэн тахса сыл салайсыбыт коллективпын, ол дьонноро бүгүн даҕаны үлэлии сылдьаллар уонна бу саалаҕа олороллор, олору эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кинилэр биллэн турар бу историяҕа хаһыстахха кыра буккурдар бааллар, ол гынан баран күн бүгүн даҕаны былаас политикатын, былаас тылын, тахсар указтары, сокуоннары, уураахтары норуокка тиэрдэр уонна сиилэҕэ киирэр гына кумааҕыга таһаарар хаһыат Саха сирэ хаһыат. Инньэ гынан биллэн турар бу судаарыстыбаннай хаһыат диэн толору ааттанар кыахтаах диэн тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. То мин кырдьаҕас киһибин, хайы-үйэ сэттэ уоммун туолан эрэр киһибин, инньэ гынан кыратык сыыһа-халты уруккуну кытта тэҥнээн хаҥарар буоллахпына бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүн. Мин 9 сыллааҕыта бу Саха сирэ хаһыат главнай редакторын кириэһилэтин тэн туран барбытым. Ол мин барарбар 28 тыһыынча тиражтаах, 60 киһи штатнай единицалаах, күн аайы нэдиэлэҕэ биэстэ тахсар, хас да сырыһыарыылардаах, икки массыыналаах, улахан пресс-кииннээх хаһыат этэ. Күн бүгүн ол быһаҕаһа да суох, чиэппэрэ да суох. Хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар. Тираһын туһунан этэ да барыллыбат. Инньэ гынан сахалыы эттэххэ, бүгүн саха сирэ сыккырыыр тыына эрэ хаалан олорор. Онуттан бу менеджердар уонна былаас салалтата былаас барытын көрөн олорон кини хараҕын ортотугар буолла диэмин мин этиэх тустаахпын, онтон куттаммаппын. Икки кэлэн ааспыт менеджердар сөптөөхтүк дьаһайдылар. Саха норуотун менталитетын, саха журналистикатын уратытын учуоттаатылар диэн этэр кыаҕым суох. Ону бүгүн эмиэ эттэххэ табыллар курдук, төһө да бырааһынньык буолбутун иһин. Уонна күн бүгүн бу юбилейдаах күммүтүгэр Саха сирэ хаһыат редактора суох олорор. Кэлин үлэлээбит редактор күлүгэ да көстүбэккэ бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка суох буолбат да баар дуо. Ол курдук кэнники сылларга бу хаһыат салаллан кэллэ. Онон мин бүгүн үлэлии сылдьар дьоҥҥо, бүгүн редактор эбээһинэһин толоро сылдьар дьоҥҥо, бүгүн бу хаһыаты таһааран олорор дьоҥҥо сиргэ дылы бокулуоннуохпун уонна махтаныахпын баҕарабын. Мин эбитим буоллар быраҕан бараммын барбытым ырааппыт буолуо. Ити курдук судаарыстыба былаас бэйэтин хаһыатын өйөөбөт буоллаҕына, тугу гынаары маннык хаһыакка үлэлиэххэ сөбүй диэн ыйытыы туруон сөп. Ону ол диэбэккэлэр кинилэр үлэлии сылдьаллар, сүрдээх бэттээхэй бырааһынньыгы тэрийдилэр, сүрдээх үчүгэйдик коллективтарын мунньаннар кинилэр наҕараадалаатылар, эҕэрдэлээтилэр. Бүгүҥҥү көрсүһүү даҕаны син биир кинилэр киэптэринэн баран иһэр дии саныыбын. Инньэ гынан бу бүгүн Саха сиригэр үлэлиһэллэр дьоҥҥо улаханнык махтаныах тустаахпыт биһиги. Ото Саха сирэ хаһыат суолтатын туһунан этэр буоллахха, хайдах кини үөскээбитэй, тахсыбытай диэн этэр буоллахха, төрдүгэр Михаил Ефимович Николаев турбута. Кини авторитетын, кини санаатын, кини инникигэ дьулуурун бүгүн ким да мөккүһэр кыаҕа суох. Кини бу хаһыаты партийнай хаһыат, аныгы кэми кытта тэҥҥэ хаамсар кыаҕа суоҕун өйдөөн туран тэрийбитэ. Уонна оҕо эрдэҕинээҕи, хомсомуол эрдэҕинээҕи доҕоругар Кириллин Василий Васильевичка итэҕэйэн бу хаһыаты үлэлэппитэ. Онно биһиги Василий Васильевич ыҥырыытынан араас сирдэртэн мустаммыт бу хаһыаты бастакы нүөмэриттэн оҥорсубуппут. Уонна норуоппутугар улаханнык туһалаабыппыт дии саныыбын биһиги. Ол абааһы туһунан дуу, туох туһунан дуу суруйан ааҕааччыны эбиммэтэхпит биһиги. Биһиги бу хаҥа үөскээбит былааска итэҕэйиэххэ сөбүн, кини сөпкө дьаһанарын, кинини кытта тэҥҥэ хаамыахха сөбүн уонна саха киһитэ бэйэтин бэйэтэ ытыктанар, тирэнэр тирэхтээҕин туһунан суруйаммыт биһиги сүрдээх улахан тиражтардаах буола сылдьыбыппыт. Ону иһибэккэ билэҕит, бүгүн ол туһунан манна этэр табыллыбат. Биллэн турар, айар үлэҕэ, журналистикаҕа даҕаны хаһан баҕарар бэт былдьаһыы, нууччалыы эттэххэ, соперничество баар буолар. Ол оннук буолуохтаах даҕаны буола да турдун, ону ким да мөккүспэт. Ол гынан баран, государство политикатын, былаас политикатын норуокка тиэрдэр уонна кини сокуоннара, кини уураахтара дьиҥнээх сокуоҥҥа киирэллэрин тэрийэр хаһыат оһуобай киниэхэ сыһыан баар буолуохтаах, оһуобай условия тэриллиэхтээх уонна туох баар норуот менталитета, норуот кыаҕа барыта учуоттаныахтаах дии саныыбын. Мин баҕар тугу эрэ сыыһа өйдүүрүм буолуо. Ол гынан баран толкуйдаан да көрдөххө, атын республикалары да ылан көрдөххө, национальнай республикалары ылан көрдөххө, кинилэргэ бэйэлэрин тылынан тахсар хаһыаттар оһуобай условияҕа аһыллаллар. Кинилэр тиражтарыгар эрэ буолбакка, атын өттүттэн бары өттүттэн өйөбүлү ылаллар. Мин биллэн турар ол оннук буолуон баҕарабын. Онтон тэҥҥэ бу саҥа кыым хаҥа кыым дуу, эргэ кыым дуу, ол тахсан иһэрин курдук тахсыа, кини бэйэтэ нишаланна быһылларга чэпчэки саататар соҕус материалларынан тираһын ылла. Оттон кэнники хайдах буоларын ким билиэ баарай? Кэм кэрдии саҥа ыйытыктары туруора турар. Ол манна соторутааҕыта Бу биир холбуйааччы министр тылын истэн турабын. Били Москва слезам не верит диэбит курдук скоро никаких этих не будет, будет только телевидение диэбит курдук будет только цифра. Баҕар хака иһирэ да суох буолуо, кыым да суох буолуо, только цифра будет. Ну, время рассудит. Онон ол кэмнэргэ тиийдэхпитинэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Оттон бүгүҥҥүтэ мин Саха сиригэр үлэлии сылдьар журналистары, тех үлэһиттэри, Саха сирэ ветераннарын бука барыларын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биллэн турар, хайа баҕарар киһиэхэ өр сылларга үлэлээбит коллектива, оҥорбут хаһыата киниэхэ тус бэйэтин олоҕор эмиэ сыһыаннаах буолан хаалар. Мин 21 сыл почти үлэлээн баран бу хаһыаттан барбытым. Ол онон хайҕанар баҕар наадата суох буолуо. Билигин иккилии үстүү сыл үлэлии-үлэлии хаҥаттан саҥа үлэҕэ тахсан иһэр муода буолла быһыылаах. Ол гынан баран мин чахчы бу хаһыакка өйбүн, санаабын, айар үлэбин барытын анаан үлэлээбитим. Онон мин бүгүн «Мин Саха сирим юбилейа» диэн этэр кыахтаахпын. Баһыыбалар. Сахалыы тыллаах официальнай хаһыат 100 сыллаах үбүлүөйүнэн тыл барар Саха Медиа Холдинг генеральнай директорыгар Виктор Жамаханович Колесовка. Үтө күннен Үтө күннен күндү ыалдьыттар, күндү ытык-мааны ветераннарбыт, сүбэһиттэр, үлэһиттэрбит эйтини дьидик истинник бу ровно чумчуту туолбут сүз сааса сааны эҕэрдэлиибин. Мин кылгастык хайыппыт туһунан билигин хайдах үллии турарын кылгастык кэпсиэм этэ. Билигин турукка биһи Кым хайакка редакциятыгар 15 киһи үллиир. Ону кытта билигин бу билэги курдук биир кэмҥэ биир кэмҥэ түлүбэрэ уох кым даҕаны Саха сирэ Саха сирэ уонна Якутия хаһыат биир кэмҥэ түлүбэрэ уох бара тарҕана сылдьыбыта. Ол кэмигэр биһиэхэ куһаҕаннык логистика кэми кэми алдьаммыта. Подписка түспүтэ. Ол иһин элбэхтик эмсэҕэлээбиппит диэххэ сөп. Онон гынан баран бу биһиги бүтэһик күннэргэ сылларга подписканы төннөрөн саҥаттан отделы тэрийэн үллээн бардыбыт. Бүгүн күҥҥэ бу сылы бүтэрбитигэр этиэххэ наада биһиги орто подпискабыт ыйга Саха сирэ киэнэ 4000 эрэ буолла. Гынан баран биһиги биһиги аныгыскы сылга подпискабыт былаанын улаатыннарары сылдьабыт, 6000 оҥороору сылдьабыт. Ону кытта 2016 сылтан биһиги Сахабыт сирин хаһыата государственный хаһыат информационнай аныгылыы информационнай средаҕа киирдэ. Эдэр саас диэн сайт тэриллибитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Эдэр саас сайтка 2500 киһи күннээҕи киирэр. Ону кытта биһиги хаһыаппыт билигин билэри курдук WhatsApp-ка баар, Telegram-ҥа баар, WhatsApp-ка тыһыынчалыы киһи күҥҥэ көрөр. Оннук эттэххэ, хас күн аайы биһиги хаһыаппытын үс тыһыынчаттан тахса киһи ааҕар. Аныгы көлүөнэ ааҕар. Онтон сайты эттэххэ, төрдүнчү саастан таҕыста киһи ааҕар сайты. Ону кытта паблик тэрийдилэр. Билигин эдэр ыччаттар билэрги курдук эти инстаграмы көрөллөр, хайыыллар. Ону биһиги эмиэ саха тылбыт онно киирэхтээх диэн инстаграм тэрийбиттэрэ. Билиҥҥи Кыым хаһыат, Саха сирэ хаһыат, Саха сирэ хаһыат эдэр саас эдэр саас саайда үллээннэр паблигы арыйаннар күҥҥэ уопсай подписката 54 тыһыынча 55 тыһыынча 400 буолла. Ону кытта эттэххэ, уопсайын биһиги государствобыт, Ил Дархаммыт бу печатнай хаһыаты өйүүр. Сылга биһиэхэ хаһыаппытыгар 60-тан тахса миллион көрүллэр. Хамнаска, уокка, барытыгар. Ону мин санаабар, биһиги Кыым хаһыат, Саха сирэ хаһыат Кыым преемнигэ буолан, государственный хаһыат буолан, өссө да сайдыаҕа, Биһиги коллегаларбыт кыымнар эмиэ сайдыахтара. Биһиги бэйэбит бары бэйэбит туспа нишалаахпыт диэххэ сөп. Биһиги Саха сирэ редакцията бүгүҥҥү күҥҥэ күүскэ үлэлэммит бу бүтэһик күннэргэ уже үчүгэйдик материально-техническай базабытын сайдан, сайыннаран сайыннардыбыт диэххэ сөп. Уонна мин санаабар өссө даҕаны былааммытын турунун туруоран үлэлиэхпит уонна сайдыахпыт дии саныыбын. Онно информационнай средаҕа син биир син биир кэм ыйытар. Информационнай средаҕа эмиэ син биир биһиги улаханнык үлэбитин туруоруохпутун наада дии саныыбын. Син биир Саха сирэ хаһыат баар буолуо. Эдэр саас үлэлиэҕэ, пабликтарга үлэлиэхпит, бечат хаһыат баар буолуо. Бырааһынньыгынан. Бырастыы гынын мин сахалыы сахалыы тыл эппэтэҕим ыраатта. Бэйэм бэһис кылааска дылы нууччалыы үөрэммитим атын куоракка. Манна Саха сиригэр төннөммүн сахалыы кэпсэппэт этим. Ону гынан баран бу маннык хаһыаттар баар буоланнар, Саха сирэ баар буолан, государственный хаһыат баар буолан, мин бу сахалыы тылы син саҥарар буоллум диэххэ сөп, ол иһин бырастыы гынан. Наградить благодарственным письмом за многолетний добросовестный труд народного поэта Республики Саха, главного редактора газеты «Саха-Сирэ» в 2002-2012 годах Наталью Ивановну Харлампьеву. Благодарственным письмом за многолетний добросовестный труд награждается ветеран газеты «Саха-Сирэ» Дмитрий Васильевич Кустуров. Благодарственным письмом награждается Иван Иванович Ксенофонтов. Благодарственным письмом награждается Николай Александрович Крылов. Благодарственным письмом награждается Тамара Васильевна Корякина. Благодарственным письмом за многолетний добросовестный труд награждается Татьяна Афанасьевна Маркова. Благодарственным письмом награждается Петр Иннокентьевич Попов. Благодарственным письмом награждается Чокур Николаевич Гаврилев. Благодарственным письмом награждается Прокопий Петрович Бубякин. Наградить почетной грамотой Республиканского информационно-издательского холдинга «Саха-Медиа» корреспондента газеты «Саха-Сере» Людмилу Михайловну Попову. Наградить почетной грамотой Республиканского информационно-издательского холдинга «Саха-Медиа» награждается Сардана Николаевна Баснаева. Барҕа махтал булуктун. Билигин күндү доҕоттор, Уруй Айхал! Күндү доҕоттор, билигин бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр 2005 2008 сыллардаахха Кыым хаһыат эрэдээктэрэ, Ситим медиа бөлөх генеральнай дириэктэрэ Владимир Николаевич Степанов. Маннык да. Күндү бу хаалаҕа мустубут бары хака бэчээтин ветераннара, үлэһиттэрэ уонна бу Саха сирин хаһыат уонна бу биһиги бэйэбит мин сүүрбэт кыһыл үлээбит Кыым хаһыатым үлэһиттэрин барыгытын бу Саха Республикатын официальнай хаһыата төрүттэммитэ 100 сылынан ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Мин бу хаалаҕа туран улаханнык да арааһы бартын даҕаны эргитэ санаатым. Ити Наталья Ивановна эппитин курдугуттан история араас бутурдаах, токурдаах, токурутуулаах да кэмнэрэ бааллар этилэр диэбитэр. Кырдьык бу үс хонук буолла. Ахсынньы 25 күнүгэр Сэбиэскэй Союз ыһыллыбыта 30 сыла буолла. Бу Советскай былаас ыһыллытын саҕана мин эмиэ оччолорго бу бэчээт диэт үлэлии сылдьыбытым бу манна баар билэр дьонум эмиэ баар үксүлэрэ үлэлии сылдьыбыттара. Ити Союз ыһыллыыта кырдьык биһиэхэ сүрдээх элбэх урукку сэбиэскэй кэмҥэ биир бүтүн сылдьыбыт коллективтары даҕаны араас тэрилтэлэри даҕаны иккилии-үстүү гына хайыталаабыта. Баар суол, холобур ити хуруйааччыларбыт ол хаҕана икки гына хайдыбыттара. Ону өйдүүбүт. Билигин даҕаны онтон бу билигин ити кыым уонна хака эмиэ хайдаары бэйэ-бэйэлэрэ күнүүлэһиилээх курдук балаһыанньалаахтар. Ол гынан баран мин ити ханаан көрдүм. Бу Манчаарыны төрүттээбит дьоннорбут улуу даҕаны өйдөөх дьоннор эбит диэн. Бу хаһан эрэ маннык туох эмит бу саха дьонноро бары биир буоллуннар диэн бу ким эрэ ким эрэ даҕаны өрө туппаккалар хаһыаты көрөөччүлэр диэн уопсай бэйэлэрин ааттаан таһаарбыттар эбит. Онон буоллаҕына мин бүгүн бу Манчаарын төрүттээбит биһиги бастакы республикабыт салайааччыларыгар улахан махталбытын тиэрдиэххэйиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьылҕа хаан, отон хаха киһитэ буоларын быһыытынан дьылҕаны, карманы диэн этиэххэ сөбөбүтэ дуу, сүрдээҕин итэҕэйэбин. Хас биирдии киһи сиргэ төрөөн олох олорон тугу эмит оҥорон барар буоллаҕына, хайаан даҕаны бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх буолар быһыылаах эбит. Эмиэ бу манна олороммун ханаан кэллим. Ити чэ маннык түгэн буолбута. Наталья Ивановна төйдүүрэ буолу. 1990 сыл ахсынньытыгар это дуу, эбэтэр 91 сыл тохсунньутугар бу хака хаҥа тэриллэнэр даҕаны мин сахаада хаһыакка үлэлииртэхпинэ ким Наталья Ивановна ыҥыран ылан кэпсэтэн бу Саха сирэ хаһыакка көһөҕүн дуо диэн ыйытан турардаах этэ. Туох билэр мин холобура онно сөбүлэһэн барбытым эбитэ буоллар хайдах дьылҕалаах уонна билигин хайдах бу билигин бу манна сыанаҕа тахсан туруом эбитим дуу хуо эбитим дуу билбэппин. Ол гынан баран оччолорго мин Сахаадаҕа саҥа үлэлии сылдьыбытым. Оннотон хаһыаппын хайдах ылан быраҕан баран барыахпын хаҥа үлэлээн иһэммин диэммин туохтаабытым, сөбүлэспэтэҕим. Онтон ол Наталья Ивановна да миигин ол ыҥыра сылдьыбытын билигин даҕаны үчүгэйдик саныыбын. Оттон кини кэлэҥҥин үлэлээ диэн ыҥырбытан мээнэттэн этиллибэтэх буоллаҕа диэн. Аны туран билигин ити бэйэбит Кыым хаһыаппыт туһунан этэр буоллаха, бу мин эппитим курдук сүүрбэккэ сыл үлэлээтим. Федора Петровна баарыттан үлэлии сылдьабын. Федора Петровна бу бэйэҕит билэргэ курдук 1993 сыллаахха Кыым хаһыаты хабыллыбытын кэннэ сөбүлэспэккэ хаалбыт журналистар таһаарбыт хаһыаттарын хаһыаты таһаарбыта. Онтон ол курдук билигин ити биһиги үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьабыт. Уонна мааҕын ити докладка этиллибитин курдук бу аҥардас бэйэбит Сахабыт эрэ республикатын иһинэн буолбакка ити атын дойдуларга, атын регионнарга, атын омуктар хаһыаттарын хаһыаттарыгар уонна кинилэр ити тылларын сайыннарыыларыгар эмиэ бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук 18 сыллаахха национальнай хаһыаттар ассоциациялары диэни бу кыым иһинэн тэриллибитэ. Ол быһыытынан икки төгүл Сочига улахан журналистар күрэхтэһиилэрин ыыппыппыт. Онно элбэх регионнартан хаһыаттар, сурунааллар кыттыбыттара. Ол кэнтэн оттон бу хомойуох иһин пандемия туран кэнники икки сылга ол ити журналистар союзтарын кытта урут тэрийэрбитин билигин пока тохтоттубут. Бу туох аастаҕына онтон пандемия аастаҕына эмиэ атын регионнар эмиэ тардан бэйэбитигэр бу хахалар көҕүлүү сылдьаллар диэннэр сүрдээҕин үөрэллэр, сөбүлүүллэр. Онон өтө күүтэ сылдьаллар да диэххэ сөп. Бу өтөр-өтөр. Бу Мария Николаевна кытта кэпсэтиһэллэр, биһиэхэ тэрийэллэр, сүбэлэһэбит. Уонна оттон бу литературнай өттүнэн ити хоһооннорун, кэпсээннэрин төттөрү-таары бэчээттэһэбит. Ону таһынан бу биһиги Россия таһымыгар тахсаммыт ити араас маннык ити медиа структуралар бааллар, тэрилтэлэр бааллар. Олорго кытта үлэлэһэммит бу эмиэ национальнай бэчээт сайдыытыгар атын даҕаны тэрээһиннэргэ кыттыһабыт, үлэлиибит. Мин өссө этиэхпин баҕарабын бу төһө даҕаны сыыппара үйэтин иһин бу биһиги норуоппут баччааҥҥа дылы хаамай ааҕар хаһыат диэн ааҕыллар. Онон бу, бу биһиги икки хаһыат өссө Туймаада да буоллун, ким Бэчэрээкэп хаһыата Аар тайҕа да буоллун, ити Арчы да буоллун, Ил Түмэн да буоллун, итигирдик сахалыы тылынан тахсар хаһыаттар уонна ити интернет эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр элбэх буолуохтарын наада. Биһиги билигин бу информация эйгэтэ уларыйан сүрдээҕин сүүттэрэн хотторуулаах буолан иһэбит курдук сотору суруналыыс да диэн кимий диэннэр, туох үлэһитий диэн даҕаны боппуруос туруон сөп курдук. Онон маннык түгэҥҥэ биһи бука бары биир буоламмыт уоннантан хас биирдии тэрилтэ даҕаны суруналыыс да бэйэтин эйгэтигэр үлэлии сылдьан бу сахам норуотун кэскилин, тылын, өһүн, культуратын өрө таһаарар, сүппэтин туһугар үлэлиэхтээхпин диэн иннигэр сыал-сорук туруунан үлэлиэхтээх. Оччоҕуна элбэх баҕайы итинник күүстээх кыымнар түмсэннэр кутаа буолан бу биһиги тылбытын өссө сайыннаран кэлэр 22 сүйэҕэ тиэрдиэхтэрэ диэн эрэниэҕиҥ. Мин саныыбын бу биһиги билиҥҥи үлэлии сылдьар дьоннор улахан сааһырбыт дьоннор мин эмиэ наһаа эдэрбин диэбэппин. Бу эдэр дьоннорго биһиги тылбытын илдьэ сылдьар маастарыстыбабытын уонна кыахпытын иҥэрэммит кинилэр салгыы таһаараннар бу 2005 60 70 сылга дылы тиэрдэллэригэр онтон кинилэр эдэр оҕолору иитэннэр кэлэр 22 сүүрэҕэ хахалыы тылы уонна бу хахалыы бэчээти хахалыы эйгэни тиэрдэллэригэр улаханнык баҕарабын Онон бу билигин түмүктүүрбэр өссө төгүл эһиэхэ барыгытыгар, үлэҕитигэр, хамнаскытыгар уонна бу сахабыт норуотун туһугар үлэни-хамнаһы өрө көтөҕөн күүскэ үлэлииргитигэр уонна бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин уонна бүтэһиккэ этиэхпин баҕарабын бу бары биир буолуоххайыҥ, бииргэ сылдьыаххайыҥ уонна хайаан даҕаны бу 125 сылга тиийэр оҕолорбун бу киэһэни өйдөөҥҥүт, баҕар биһи тиийиэхпит суоҕа, тиийэҥҥит эмиэ маннык хаҥарбыттара, иҥэрбиттэрэ, маннык кэпсэтии буолбута диэн тиийэҥҥит өссө салгыы кэпсииргит эбитэ буоллар. Онон бу билигин бу хаамай бүтэһик биир кыра маннык бэлиэ курдук этиэхим Бу бүгүн хаалаҕа Миигин журналистикаҕа киллэрбит киһи кэлэн олорор тыл көрдүмэ. Бу Уйбаан Уххан. Кини миигин олох даҕаны мин инженернэй үөрэхтээхпин. Хэп туох даҕаны хаһан даҕаны Уйбаан тураҕын да хаһан даҕаны бу журналист буолуом диэбэтэх киһини хоһоон хуруттаран, кэпсээн хуруттаран бу сахаада хаһыакка тардан бу журналист оҥорбута. Оттон ол иһин билигин ити Уйбааҥҥа билиҥҥэ дылы махтанабын. Чэ, барыгытын өссө төгүл саҥа дьылынан. Тыл барар Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун председателигэр Галина Алексеевна Бочкареваҕа. Үтүө күнүнэн күндү саха бэчээтин ветераннара, билигин бу Саха сирэ уонна Кыым хаһыакка үлэлии сылдьар бары суруналыыстар, техническэй үлэһиттэр. Эһигини Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун бырабылыанньатын аатыттан, бүттүүн республика суруналыыстарын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу үөрүүлээх, үйэлээх үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ханнык баҕарар отто юбилейга киһи итинникэтэн ааспыт дьоннор курдук бу хаһыаттар тустарынан аҕыйах да тылынан ахтан ааһыым. Бириэмэ баран иһэр, бары да ыксыыргыт буолуо. Халлааммыт да сүрдээҕин тымныйда, пробкабыт да уулуссаҕа элбээтэ. Онон чэ кылгастык маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги сахалыы бэчээт. Бу сахалыы тыл. Соҕотох төрөөбүт тылбыт. Онну байытарга, сайыннарарга, тыыннаах хаалларарга үлэлии сылдьар дьоннор эһиги, суруналыыстар. Саха сирэ да буоллун, Кыым да хаһыат буоллун, эһиги эрэ бу сахалыы тылы ыччаккытыгар, оҕолоргутугар тиэрдиэхтээххит. Ол быһыытынан мин эһиги инники үлэҕитигэр өссө көхтөөхтүк, кимиилээхтик, тылгытын байытан, сайыннаран, ыччаттары бэйэҕит үлэҕитигэр иитэн, эдэр суруналыыстары чугаһатан, кинилэри эмиэ бу сахалыы тыынынан суруйарга үөрэтэргитигэр, үлэлииргитигэр баҕарыам этэ. Мин 1999 сыллаахха Республика бүттүүнэ диэн хаһыат тэриллибитигэр Дьокуускай куоракка Мэҥэ Хаҥалас хаһыат редактордыы олорон Михаил Ефимович Николаев ыҥыран үлэлии кэлбитим. Онно Федора Петровнаны аан бастаан чугастык билсибитим. Онтон биһиги хаһыаппыт хомойуох иһин үс сыл курдук үлэлээн баран, эмиэ Михаил Ефимович уурайарыгар сабыллан хаалар. Ол эрэ иннинэ Федора Василий Петровна миэхэ киирэ сылдьар. Федора Петровнаны бары ол кэмҥэ бу бэчээт дьиэтэ үлэлээбит дьоннор наһаа үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт. Олох табаҕын уоппутунаан, көстүүмнээх, бойобуой, кабинеттара аһан киирэ-киирэ наар сэһэргэһэн таххар этэ. Ол курдук миэхэ киирэн баран эмиэ этии, этиилээх киирэ сылдьыбыта. Галя, дьэ эн бу Кыым хаһыаты ыл эрэ диэн. Бу республика бүттүүнэ хаһыатын сабыллан эрэр. Мин онно уже ликвидационный комиссияҕа олорор этим. Онон дьэ эйиэхэ эрэнэн турамын мин Кыым хаһыаты эн ыларгар көрдөһөбүн диэбитэ. Онуттан мин баары баарынан киниэхэ тутатына эттэҕим дии суох, олох кыаллыбат, үп-харчы боппуруоһа ыарахан, мин бу хаһыаты ылар кыаҕым суох диэн. Онтон сотору кэминэн истибитим, ити медиагруппа, ситим медиа, медиа бөлөх бу хаһыаты ылан күн бүгүнүгэр дылы таһаара сылдьар. Онон биһиги арахсыбакка бары бу сахалыы тыыннаах норуот уонна тыллаах норуот тыыннаах буолан иннигэр үлэлиэхпитин-хамсыахпытын наада. Киһи хомойоро наһаа элбэх. Ол биһиги үлэбит эрэ буолбатах. Ону таһынан норуоппут, ыччаппыт сахалыы хаҥарара аччаан иһэр. Аҕыйах хонуктаата биһиги журналистар союзтара бу залаҕа төгүрүк остуол тэрийдибит дии. Мэҥэ Хаҥаластан саҕалаан Уус Алдаҥҥа тиийэ уонна Томпоҕо мин үөрэммит оскуолабар кыра кылаас оҕолоро сахалыы билбэттэр. Тыа оскуолатыгар, дэриэбинэҕэ. Бу тугуй? Ютуб оҕолоро, интернет оҕолоро. Эдэр төрөппүттэр оҕолоро биһиэхэ мэһэйдээбэтиннэр диэннэр төлөпүөнү биэрэн кэбиһэллэр. Оҕолор гаджетка, ютубка олороллор уонна төрөөбүт тылларын билбэттэр. Уонна учууталга кэлэн оскуолаҕа төрөппүт этэр үһү. Мин оҕобун нууччалыы үөрэтимэн, сахалыы үөрэтимэн, кини нууччалыы эрэ саҥарар, нууччалыы эрэ билэр диэн. Бу тыа сирин бэйэтэ үөрэҕэ суох, рабочай, боростуой дьоннор. Атыттар туһунан туох диэхпитий? Оччоҕуна биһиги кырдьык кутталлаах балаһыанньаҕа киирэбит. Оҕолорбут сахалыы аахпат, суруйбат, билбэт буоллахтарына, ким биһиги хаһыаттарбытын уон сылынан ааҕыай, 20 сылынан, 30 сылынан. Ол туһунан биһиги бүгүн толкуйдуохпутун наада. Наһаа хомолтолоох уонна кутталлаах дьыала ити турар. Онтон биһиги ити вопроска бука бары бииргэ үлэлиэхпитин наада. Ол туһунан эһиги эмиэ араас акциялары, бырайыактары оҥороҥҥут, оҕо саадыттан саҕалаан оскуолаҕа тиийэ. Билигин Кэскил уонна Чуораанчык оҕо хаһыаттарын журналларын мин уруккаттан этэбин. Кинилэри биһиги оҕолорбутугар аахтарарга кэпсиэхпитин, тардыахпытын наада. Кинилэр сахалыы ааҕар кыра эрдэхтэртэн бу бэчээти, периодическай бэчээти ааҕар буоллахтарына, биирдэ кинилэр улаатан бараннар Саха сирэ хаһыаты эһиги хаһыаккытын, Кыым хаһыаты эһиги хаһыаккытын ааҕааччылаах буолуоххут. Онтон оҕолору билигин кыра эрдэхтэриттэн куоттардыбыт даҕаны, биһи хаһыаппыт ааҕааччылара суох хаалаллар. Ол биһиги саамай кылаабынай сорукпут, сыалбыт. Ол гынан баран, бэчээт органа суох буолуо дииллэрин кытта мин сөбүлэспэппин. Баҕар, олох биһи кыамматахпытына, сахалыы тылынан хаһыат тахсыбат да буолар түгэнигэр, нууччалыы тыллаах хаһыаттар баар буолуохтара. Тоҕо диэтэххитинэ, биһи билиҥҥи бу эдэр дьоммут этэллэр дии. Хаһыат наадата суох, кумааҕы туохха да наадата суох диэн оннук буолбатах. Бэйэҕит билэҕит интернет бу сеттэр, сетевой сеттэр бүгүн бааллар хасын суох буолан хаалыахтарын сөп. Интернет сир аайы тиийбэт. Уонна биллэн туран кинилэр архивка кыайан хараллыбаттар. Хомойуох иһин архыыпка аҕыйах сылынан биһиги биэс иин сыллааҕы тоһуруйбут ити ахтыыларбыт уже суохтар. Хаартыскалар тем более ыйааһыннара ыарахан буолан гигабайты кыайбакка интернеккэ суох буолан хаалар. Онтон бу хаһыаппыт сытар. Якутия хаһыат сүүс сылын биһи бэлиэтээбиппит. Мин эмиэ Якутия хаһыакка үлэлии сылдьыбытым алтан аҥаар сыл устата редактор холбуйааччынан. Онно биһиги сүүс сыллаах юбилейбитигэр сүүс сыл аннаа сүүс сыл аннаа тахсыбыт первай нүөмэрин булан ылбыппыт бу Пушкин аатынан, оччолорго Пушкин аатынан библиотеката, билин национальнай библиотекаттан. Материальнай хаһыат бу баар. Эн үлэлии сылдьаҥҥын командировка бар, отпуска бар, биир ый буолан баран кэл, биир сыл буолан баран кэл. Кэллэххинэ хаһыат бу баар. Кини эн иннигэр сытар материальнай. Хаһан барар ааҕыаххын көрүөххүн сөп. Оттон телевидение, радио уонна бу сетевой ситимнэрбит баар буолуохтара да 5, 10, 20, 100 сылынан. Олох саарбахтыыбын. Ол иһин бэчээт хаһан баҕарар тыыннаах буолуохтаах. Ол гынан баран өссө төгүлэтэбин. Сахалыы бэчээт тыыннаах буоларын иннигэр бу саалаҕа олорор дьон бука бары бииргэ түмсэн үлэлиэхтээхпит, сайыннарыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги тылбыт тыыннаах буолуо, тыла суох омук суох. Күн бүгүн биһиги республикабытыгар сүрдээх элбэх кэлии омуктар баалларын бары бэккэ билэҕит. Мээнэҕэ бүгүн ватсабынан хара таал хоруга кэлбэтэ. Кинини мин улаханнык ааҕааччым суох. Ким кими ааҕарын бэйэҕит билэҕит. Мин хара таалын аахпат этим, ол гынан баран бүгүн сахалыы ааттар диэн кэлбитин сүрдээҕин интэриэһиргээн аахтым. Биһиги сахалар сахалыы тылынан саҥарыахтаахпытын ааһан, ааппытын-суолбутун сахалатыы туһунан эбэтэр билигин төрүүр оҕолорго сахалыы ааты иҥэрэр туһунан. Сүрдээх интэриэһинэй эбит, кырдьык киһи аахтаҕына. Уонна биллэн туран бу биһиги саха буоларбытынан киэн туттуу чувствотын иитиэхпитин наада оҕолорбутугар. Ханна да тиийиҥ, сахалар биһи бастакы буолар саха хатаабатаҕа суох диэн мээнэҕэ этиллибэт дии. Боростуойдук диэн эттэхпитинэ, бу биһигини кытта элбэх киһи фестивальга Сочига сырыттыгыт. Хахабыт таҥаһын таҥынныбыт даҕаны эр дьоннордуун, дьахталлардыын бары кыраһыабай кэрэ буола түһэбит дии. Уонна атын омуктар бары эккирэтэ сылдьан биһигини кытта хаацкаа түһэллэр. Наһаа да үчүгэй таҥастааххыт, наһаа да үчүгэй бу тарҕалааххыт, наһаа да үчүгэй былааччыйаларгыт киэргэллэрэ диэн. Артистарбыт ханна да тиийдиннэр, суруйааччыларбыт ханна да тиийдиннэр, барыта кинилэр бастыҥнар. Спортсменнарбыт куһаҕан оһох көрдөрүүлэри көрдөрөллөр. Культурабыт, киинэбит. Ама итинэн биһи саха норуота киэн туттуһуохтаахпыт дуо? Ол иһин мин көрдөһөрүм биир эһигиттэн баргытыттан күн бүгүн норуоппут тыла тыыннаах буоларын инниттэн оҕолорбутун кытта үлэлиэхэйин. Уонна юбилейдаах күҥҥүтүгэр бука барыгытыгар бу эппиэтинэстээх суруналыыстыкаҕа үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри, саҥаттан саҥа айымньылары, бырайыактары дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох буоларгытыгар уонна биллэн туран бука бары оҕолоргут, ийэлэргит, төрөппүттэргит ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабын. За выдающиеся профессиональные достижения наградить почетным знаком Союза журналистов России «Честь, достоинство, профессионализм» ветерана газеты «Саха-Сирэ» Кустурова Дмитрия Васильевича. Таким же знаком награждается ветеран газеты «Саха-Сирэ» Николай Александрович Крылов. Диплом Союза журналистов России вручается коллективу республиканской газеты «Саха-Сире». Диплом Союза журналистов России вручается коллективу общественно-политической газеты «Кым». Наградить почетной грамотой Союза журналистов России главного редактора общественно-политической газеты «Кым» Ивана Ивановича Гаврилева. Наградить почетной грамотой Союза журналистов России корреспондента общественно-политической газеты «Кым» Диану Афанасьевну Захарову. Наградить высшей наградой Союза журналистов Республики Саха серебряным знаком за вклад в журналистику исполняющего обязанности главного редактора республиканской газеты «Саха-Сиря» Аниверу Андреевну Акимову. Наградить высшей наградой Союза журналистов Республики Саха серебряным знаком за вклад в журналистику корреспондента общественно-политической газеты «Кым» Сергееву Туяру Николаевну Секкер. Эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ Кыым Республика журналистарын союһун бу анал кыайыыга эһигини кынаттаатын диэн өйдөбүнньүк бэлэ Саха сахалыы государственнай хаһыат сүүс сылынан диэн Саха Республикатын журналистарын союһуттан туттарабын Бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ истиҥэ, бастыҥа уонна ситиһиилэри. Күндү доҕоттор, эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ Кыым хаһыаты саҥа үйэҕэ сайыннарбыт Саха Республикатын Художественнай мунньаҕын депутата, Ил Түмэн издательскай дьиэ генеральнай директора Мария Николаевна Христофороваттан. Ытыктабыл так раз раз Ытыктабыллаах Анатолий Скалонович, Георгий Петрович, Наталья Ивановна, Галина Алексеевна, биир идэлээхтэрбит, Кыым уонна Саха сирэ хаһыат үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ эһигитини барыгытын Ил Түмэн хаһыат редакцияларын ааттарыттан ититик истиҥник үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уопсайынан кырдьык биһи наһаа мөккүөрдээх уонна наһаа уустук кэмҥэ хаһыат таһаарыытынан дьарыктанабыт. Ону тэҥэ мин булгуччу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кырдьык, үп-харчы игин наһаа ыктарыылаах кэмнэригэр Бу Анатолий Аскалонович биһиги эдэр кэскиллээх министрбыт туох баарын олох политическай туохтарын хаалларан туран бырабыытылство комиссияларыгар үбүлээһин боппуруостара буоллун, тэрээһин боппуруостара буоллун туох баар күүһүнэн кыаҕынан олох көмүскэһэр, туруорсар, харса суох киирсэр. Ол иһин туспа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу бүгүн эттилэр дии, Саха сирэ хаһыат үбүлээһинигэр сыл аайы 60 миллион көрүллэр диэн. Кырдьык билигин уустук кэмҥэ хамнас, налог үрдээн турдаҕына уонна бэчээппит сыаната күн-түүн үрдээн турдаҕына, баҕар бачча хаччы тиийбэтэ да буолуо диэххэ сөп. Бутта сайдыы баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Билигин компьютернай да техника сыаната ыараан, араас социальнай ситимнэргэ үлэлиир ирдэнэр. Ол иһин биһиги журналистарбыт хас даҕаны өрүккэ, хас даҕаны хайысхаҕа тэҥҥэ үлэлээн сылдьаллар. Ол кинилэргэ улахан убаастабылы уонна бочуоту ирдиир дии саныыбын. Ото уопсайынан инникини көрөр буоллахха, бу хас юбилейдаах тэрээһин аайы биһи толкуйдуох тустаахпыт, мантан ынтах хайдах олорорбутун, хайдах суолбутун солоон дьаһанарбытын. Ол курдук, мин санаабар, бу иллэрээ сыллааҕыта Айсен Сергеевич Николаев хаҥа Ил Дарханан ананаат даҕаны Саха бэчээтин күнүн анаабыта биһиэхэ улахан төһүү уонна өйөбүл буолар. Ол иһин мин Бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга булгуччу Айсен Сергеевич аатын ааттыахпын баҕарабын, киниэхэ махтаныахпын уонна эһиги ааккытыттан махталбытын тиэрдиҥ диэн Анатолий Аскалоновичтан көрдөһүөхпүн баҕарабын. Маннык курдук үрдүк тэрээһиҥҥэ үбүлүөйдээх историяны ханатар уонна инникини түстүүр тэрээһиннэргэ биһиги халалтабыт аата хайаан даҕаны ааттаныахтаах. Бары барынан кыһалҕаны кыһалҕаннан, үчүгэйи үчүгэйинэн, мөкүнү мөкүнүнэн этиллиэхтээх. Ол иһин бүгүн араас санаа баара эмиэ өйдөнөр дии саныыбын. Уопсайынан, мантан ынтах бу 2022 сыллаахха биһиги республикабыт кэрэ бэлиэ датата буолар 100 сыллаах үбүлүөйэ ЯССР тэриллибитэ. Ону сэргэ мин санаабар быйыл бу юбилейдаах ылааста уонна өссө биир юбилейдаах ыл биһитини күүтэр. Ол иһин биһиги Манчаары, Кыым, Саха сирэ хаһыаттар биһиги автономиябытын кытта биир саастыылаах буолаллара хайда эрэ икки юбилейдаах сыл курдук дии саныыбын. Быйыл биллэн турар пандемиянан сибээстээн элбэх тэрээһиннэрбит ыытыллыбакка хааллылар. Мантан антах мантан атын биһиги улуустары кэрийэ сылдьаммыт бу бырааһынньыкпытын үөрүүбүтүн көтүүбүтүн үлэстиэхтээх этибит биһи ааҕааччыларбытын кытта элбэх улахан бырааһынньыктар уонна түмсүүлэр юбилейдаах ыһыахпыт буолуохтаах этэ. Ол табыллыбата, хомойуох иһин. Ол иһин эһигитин ыҥырыахпын баҕарабын. Бу эһиил 2022 юбилейдаах сылга күүспүтүн-уохпутун бартын түмэн туран, бары биир күүс курдук, биир сомоҕо курдук буоламмыт республикабыт юбилейин уонна иккистээн биһи хаһыаппыт юбилейдаах ыһыаҕын ыытарга ыҥырабын. Уонна түгэнинэн туһанан туһанаммын бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саргылаах Саҥа дьылынан эһигитини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тус бэйэҕитигэр доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна табыллыыны баҕарабын. Биһиги сахалыы тыллаах бэчээппит инникитин даҕаны кэскиллээх буоллун, сайда турдун уонна чэчирии, тупса, тираһа элбээн, үлэһиттэрэ элбээн, хайысхата элбээн, уопсайынан хайдыы суолу тутуһан бииргэ инникибит диэки хардыылыырбытыгар ыҥырабын. Бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Благодарность председателя Госсобрания Ил Республики Саха вручается обозревателю редакции газеты «Саха Сирэ» Васильевой Ангелине Николаевне. Награждается почетной грамотой Постоянного комитета по селу и аграрной политике Государственного собрания Ил-Түмэн Республики Саха Стрюкова Женни Гаврильевна, корреспондент редакции газеты «Саха-Сирэ». Почетная грамота Постоянного комитета по земельным отношениям, природным ресурсам и экологии Государственного собрания Ил-Түмэн Республики Саха вручается исполняющими обязанности главного редактора республиканской газеты «Саха-Сирэ» Акимовой Анивере Андреевне. Уонна күндү доҕоттор, билигин эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэтин тириэрдэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа Иннокентий Оҕочоонов. Үтүө күнүнэн саха кыыһыта сүүс сааһынан барыгытын итититин эҕэрдэлиибин уоннаттан бу кэлэн иһэр сылынан барыгытын дьоллоох-соргулаах булуҥ диэн тураммын мин хотугу тиитим диэн ырыаны ыллаан аарбын көҥүлэ. Эйигин тиит маспын махтана көрөбүн Хорсуҥҥун хайҕыыбын тулуургун сөҕөбүн санаабар сахалыы саҥарар курдуккун Лабаҕын далыбаты энимиэхэ уммуккун бэйэбэр холуйа көрөбүн эйигин тыл сэрэн ытыйан эриллэн үмүккүн. Тоҥ буорга, тоҥ муска туурарын тутуһан, тоҥ буорга, тоҥ муска силискин эн тардан эйигин тиит маспын махтана көрөбүн орсуҥҥун хайҕыыбын тулургун сөҕөбүн бэйэбэр холуйа көрөбүн эйигин тыл сөрөн ытыйан эриллэн үмүккүн. Бэйэбэр холуйа көрөбүн эйигин дэл сэрэн үтүйан Эриллэн үмүккүн. Эҕэрдэ тыл барар Саха Республикатын ыччат бэлиитикэтигэр уонна социальнай коммуникацияларга министиэрстибэтин ыччат бэлиитикэтин салайыыга управлениетын салайааччытыгар Иванова Ирина Аркадьевнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, саха бэчээтин бэтэрээннэрэ. Бүгүн ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникациятын министерствотын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан саха, сахалыы тыллаах бастакы государственнай хаһыат тахсыбыта сүүс сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон онно бу диэн эттэххэ, күн бүгүҥҥэ дылы тус бэйэм, дьонум, ийэм, аҕам хас нэдиэлэ аайы, хас чэппиэр аайы Кыым хаһыат ылан ааҕабыт, Саха сирэ хаһыата. Ону сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Уонна аныгы кэмҥэ бу элбэх платформанан, сайтынан үлэлииллэрэ диэн аныгы ыччакка наадалаах уонна туһалаах. Онон инникитин даҕаны бу Саха сирэ хаһыат, Кыым хаһыат сайда үүнэ турдун. Уоннаттан бүгүн түгэнинэн туһанаммын барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар кытаанахтан кытаанах доруобуйа баҕарабын. Махтал. Наградить нагрудным знаком отличник молодежной политики Республики Саха, Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, главного редактора ТАСС.ру Айтану Егоровну. Наградить нагрудным знаком «Отличник молодежной политики Республики Саха» ответственному секретарю газеты «Кым» Капрынову Альберту Гаврилевичу. Кыым бэтэрээннэрин ааттарыттан тыл этэригэр көрдөһүөҕүҥ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһититтэн, Былатыан Ойуунскай аатынан Художественнай бириэмийэ лауреатыттан Дмитрий Васильевич Кустуровтан. Чэ, үүнэн иһэр Саҥа дьылынан уонна бары наҕараадаламмыттары истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу тымныы билигин биһиэхэ. Оскуола оҕолоро үөрэммэттэр, оттон биһи биһи кэммитигэр 65 кыраадыста тымныы буоллаҕына иһин биир үөрэнэр этибит. Аны мин нууччалыы хантан билбиппин диэн эттэхпинэ, Кириэс Халдьаайыга Усть-Ньараҕа көмүс көстөн, ол наадатына борохуотунан араас прибордары, үөдэннэри көмүс хостоонон туох да техниканы аҕаланна тоҕоллор. Ону гидросамолетунан алта-сэттэ самолетунан таһаллар этэ. Ол мин түөрт саастаах абааһы уол ол сиһи быһа тиэбин биэрэстэтин ордук иһиргэ. Ону лүөччүктэр да дьоннор буоллахтара дии. Оҕолорун, урууларын, кэргэттэрин ахталлар быһыылаах. Ону биир лүөччүк миигин кэлэн сиэтэ сылдьар. Уонна самолетун бэлэмниир ассыҥын көтөргө. Онно дьэ олордор. Ону мин дьалбанным эргийэн кэллэхпинэ, онтон онно миэхэ дьол суох курдук буолар этэ. Инньэ гынан мин буотун оскуолаҕа киирбэккэ сылдьан нууччалары кытта алтыһаммын, нууччалыы билэр буолан хаалбытым. Өссө биир учуутал дьахтар үһүс кылаастан ыла нууччалыы үөрэтэллэр этэ. Онно үөрэтэр дьах нуучча дьахтара кэлэр. Онно ми бу миэлэ оҕолун тряпканы оҕо тыа оҕолоро хантан билээхтиэхтэрэй. Онно эттэҕиттэн мин эн тылбаасчыт буола сылдьыбыттаахпын. Аны дьэ атыны кэпсээтэхпинэ Чурапчылар биирдэ бу Кэнники хоҕурууттан кээттим кэннэ. Амма уутун Тааттаҕа түһэриэххэ диэбин. Кинилэр куруук кураанныыр дойду оройуон Амма Амматтан иһирдээхтэрин икки аҥы хайдан баран партийнай тэрилтэлэрэ мөккүһэннэр төрүт сирэ-харах бүтүөр дылы үөхсүбүөт ийэ мөккүһэн турардаахтар. Ону кураан утары бары туһаайынан кимиэххэ наада диэн мин статья суруйбутум. Ону биири халайан олорор өттө ону ылынан миэхэ наһаа уһун бурдук отзыв страницаттан ордук страница конференция ыыта охсубуттар этэ онно били былааска хаалар наада быһыылаах орохторугар орохторун дьон ууратаарылар ону һылтахымыттар быһыытах дьэ онтон ыла дьэ мин хоту омуктар үкөйүйдэр уонна эбээннэр эбэҥкилэр буолбатах эбээннэр олохторун мөттөөбүтүн көрөммүн суруйбуппун онно отделение тэрийбиттэр Үөһээ Бүлүү Халыма нэлэмнэйдэригэр туспа онно дьикти баайы оттон анарааҥы хатыыстыыр буоллаҕына саас уу кэлэн аллатар эбит Онно улахан дьаһал ылбыттара уонна хааман кыра дьаһаллара балтараалы киилэ эти ылан олорор дьоҥҥо түөттүү оҥордуу киилэ нуормаларын улаатыннаран биэрбиттэрэ. Чэ ити кирдик онтон геройу оҥорорбор маннык охолопкабы герой оҥорор туруорсубар икки айыны быһа бэйэм харчыбынан баран кэлбитим. Оҕуру архыыпка Подольскайга. Онно дьэ дьиктитэ дьээбэтэ баар инструкция биэрбиттэр. Сибиир кыра омуктарын туһанар буоллаххытына, снайпер быһыытынан туһаныҥ уонна разведчик быһыытынан туһаныҥ диэн. Бараны көрө-истэ дьоҕурдарынан диэн. Ол гынан баран үрдүк наҕарааданы биэрэргитигэр сэрэхтээх буолуҥ диэн тыллаах ол инструкцияларыгар. Инньэ гынан Хлопкову холобур бүтэһигэр геройга түһэрбиттэрин уордьаҥҥа Кыһыл Знамя уордьанынан биэрэн испиттэр быһыылаах. Ону дьэ мин ол иһин хасыһаммын туруорсаммын баайсарым хатаммат ол бэйэлэрин оҕордо инструкция баар иһин диэн. Ону хата бу обком секретаря миигин оччо билээбэт киһи Барыһап Семен Захарович өйөөн Ол дьэ военкоматынан туруорсубуттан эбии партийнай линиянан диэн туруорсан, иккиһин туруорсан, бодонон кэпсэтэн үөдэннээн Матвеев диэн билэр киһилээх эбит онно СК-ҕа. Олор көмөлөһөннөр иҥиннэр кырдьык-хордьук кыайыы сүүрбэ сылыгар Охлопков дьоруой буолан хаалбыт. Онно сэриигэ сылдьыбыт дьоннор саха сиригэр элбэхтэр этэ. Муомаҕа биир киһи Ньуучча киһитэ, үөрэх иһин суох киһитэ. Тулайах оҕото дьиэ да уот, туох да суох. Ол киһиэхэ дьиэ ылан биэрэр гына туруорсаммын. А Иван Афанасьевич Федоров диэн лүөччүк манна кэлэн военкомну олорор этэ. Ол эмиэ Хрущев икки, Маазыдын икки тапсыган кэпсэппэтэхтэриттэн Чита военный округар ол Федоров военный летчик, полковник, командующай солбуйааччыта эбит. Ону азиаты, азиаттары кытта кэккэлэһэ олороллор табыллыбат эбит оччолорго итэҕэл кыайан бэриллибэт. Ону манна биһиэхэ бойукуомнуу кэлбитэ. Дьэ ол киһиэхэ мин ол дьоҥҥо аҕаламмын Биэс-алта киһиэхэ ордук кыһалҕалаахтык олорон фронтовиктарга кинилэргэ докумуон аҕалан биэрбит этэбин, онтон кинилэр туруорсанан улуустарын салалталарынан, оройчалар оройуоннарын эбэтэр военкоматтарынан иһин гынаннар ону дьиэ бэрдэттээбиттэрэ. Чэ итирдик онтон дьэ биир Сэһэн Ардьыков диэн Киһи баар былыргы киһи оччолорго буржуазнай деятель диэн буржуйдар бу ханна ыһылла сылдьаллара эбитэ буолла оччолорго оччотооҕу идеология көрдөбүлэ оннук бу киһини диэн онно мин аан бастаан кинигэ суруйабын киһи хасса суоҕа буоллаҕым буолуо оннук наһаа хотоойу санаам суоҕа эрээри Онно кини ыраахтааҕы дьон саха оҕолоро үөрэнэр оскуоланы астарда диэн биир ситиһиилээх. Онтон атын ситиһиитэ буоллаҕына, бу Иркутскайга биһи эрэнэр этибит, саха уобалаһа диэн этибит, ону Иркутскай губерниятыгар бас бэринэбит. Саха буоллаҕына, алгыта суох буоллаҕына эстэр диэн сылгыны буоллаҕына ким кэлэр даҕаны. Остуолу тоҥсуйан быһаҕы көрдөрөн тураннар дьаамсыктары күһэйэллэр болоччу кырбыыллар даҕаны, куттууллар даҕаны. Ол онно дьэ кини аан бастаан дьаамсыктарга хаччы төлөтөр гына кэпсэтэн һылгыны өллөҕүнэ ону һылгынан туһанар буоллахтына акыйааҥҥа киирэллэр буолла или эбэтэр Өймөкөөҥҥө тиийэллэригин дьэ ол онно мин ордук туруорсам кыраммын хайда эрэ ордук көмө таһаарбыттаахпын дьэ тиийдик мин сэрии кыттыылаахтар ордук биэ-алта киһиэхэ ордук дьиэ бэрдэрбитим. Чэ, интэн ордук эти эси букуларан Сен адьакыбы ордук мин өйдүүрбүнэн мини түөрт хас киһи киниэхэ кандидат буоллулар. Оттон бэйэм буолан миитэн ордук докумуон булбуттара суох эрээри оннук хөптө. Дьылҕа хаан оннук оҥоһуута оннук. Чэ, барыгытыгар махталы кытта бары этэҥҥэ олоруҥ, оҕолоргут улууларын үчүгэйдик ырыттынар. Баһыы олоруҥ. Махтаныаххайыҥ Дмитрий Васильевичка. Уонна күндү доҕоттор билигин сахалыы тыллаах художественнай хаһыат 100 сылыгар ананар видеоролик көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сэбиэскэй былаас хара бастааҥҥыттан улахан болҕомтотун уобалас хаһыатын бэчээтин тэрийиигэ уурбута. Хаамай улахан кыһалҕалаах кэмнэри аһарба хаһыатынан мен санаабар Учуонайдар да билинэллэринэн, ахсынньы сүүрбэ дыына аҕыс күнүгэр 1921 сыллаахха бастакы нүөмэрэ 500 пиарынан тахсыбыт Манчаары хаһыат буолар. Хаама хаһыакка түбүгүрбүт киһи Алампа суруйааччылартан. Кини хайа хаһыакка кэлэр да хара бэйэтин бүтүннүүтүн толорор. Сэрии кэмигэр үлэлээбит, сэрии кэнниттэн кэлбит, ууну, уоту ортотунан ааспыт бу чахчы хаһыат үлэтигэр бэриниилээх, айылҕаттан айдарыылаах дьоннор кэлэн үлэлии сылдьаллар этэ. Мин буоллаҕына Уус Алдантан үөрэ оскуола бүтэрэн бараммын 64 сыллаахха, 64-65 сыллардаахха эргэ мас тиэҕэ үлэлии кэлбитим машинистканан. Онтон ыла 34 сыл үлэлээбитим. Ханнык да ыйыы, укаас кинилэргэ уот. Ханнык да дьүүллэһии бу куһаҕан статьяны бэчээттээтигит диэн, бу сыыһа манна суруйдугут диэн уот. Потому что мин итэҕэйэр этим редактордарга. Кинилэр суобастарыгар, кинилэр билиилэригэр, кинилэр быһыыларыгар-майгыларыгар куһаҕаны, сыыһаны, ымыйаны хаһан да бэчээттиэхтэрэ буолуо диэн. Знамя положила, орден. Ну и все вот эти канцелярские приказы, благодарности, письма, вот, которые с госбезопасности, документы, вот эти тоже все собрала и положила в один этот сейф. Ити путч буолбутун кэнниттэн кыыһы салан биспиттэрэ. Онтон биһини таланнар туохха Саха сирэ хаһыакка хаалбыттара. Ол курдук үлэ уопутунан даҕаны, кадрдарынан даҕаны бары тутуспутунан көспүт буолан уонна Кыымҥа мунньуммут уопуппут, билиибит-көрүүбүт туһалаан Саха хаһыакка үрдээх айымньылаахтык үлэлээбиппит диэн билигин кэпсэтэбит уонна оттон үрдүкү уорганнар даҕаны оннук бэлиэтииллэр этэ. Саҥа кэмҥэ, саҥа үйэҕэ, саҥа соруктары толорууга художественнай уорган быһыытынан саҕалаан киирэн барбыта. Ол ыарахан кэмнэргэ хаһыат быһаччы ааҕааччыга республика халалтатын тылын өһүн тиэрдэринэн. мин санаабар улахан дьонугар сэргэтигэр норуотугар көмөнү оҥорбута дии саныыбын. Потому что этим самым мы хотели подчеркнуть значит, огромную роль значит, вот, средств массовой информации Республики Саха-Якутия, исторических первых, которые тогда появились, в освещении жизни республики, в развитии республики. Биһиги республикабытыгар, биһи Сахабыт сиригэр сахалыы тыыннаах, сахалыы ис хоһоонноох хаһыат аата-суола, кини историята хайдах тэриллибиттэн, хайдах аҕаламмыттан, хайдах халканан барыктаан туһунан өйдөбүлгэ таххыбыт дьаһал. Хаһыаппыт оҥоруута даҕаны хаҥа кэм ирдэбиллэригэр эппиэттиир этэ. Бэйиннибитинэн ким даҕаны хаһыаты компьютерга бэчээттээн уонна саҥалыы таҥан офсетынан таһаара илик этэ. Онон Саха эрэ хаһыат саха норуотун демократизациялаабыт, аныгы аныгы олох тэтимигэр киириини олохтообут улахан сүдү историческай суолталаах хаһыатынан мин Саха эрэ хаһыат ааҕабын. Күндү доҕоттор, билигин бука барыгытын Хаарскаҕа түһэргэ ыҥырабыт уонна ол кэнниттэн бука барыгытын.